Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 28 kaw na 31 hta na rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng sha tsun nngai, nye a matu hte kabu gara shiga matu, dum nta, kahpu kanau kajan ni, kanu kawa, kashu kasha ni, shing n rai, lamu ga ni hpe kau da ai wa, kadai rai tim, ndai prat hta htam latsa n lu la ai kadai n nga na ra ai. Dum nta, kahpu kanau kajan ni, kanu kawa ni, kashu kasha ni hte sun hkauna ni hpe zingri zingrat hte hpawn htam latsa lu la na hte, du na ra ai prat hta n htum n wai ai asak lu la na ra ai." Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, mungkan sutgan hpe Karai hpe zawn myit madu jum nga ai gaw, hkrit hpa kaba rai nga ai lam hte seng nna, anhte hpe shadum ya nga ai. Hpa majaw, ning nga tsun shadum ai gaw, mungkan shinggyim masha ni a myit masa arawn alai ni gaw, mungkan sutgan ni hta sha myit manoi nga ai hpe shadum ya nga ai re. Sut su ai wa Karai Kasang a mungdan de shang na hta, gawla up gaw sanit na hku gale loi na mahtang, grau loi nga ai ngu, Yesu chyum mungga hta dan dan leng leng tsun shadum ya sai. Na mau na zawn n loi la nga ai. Anhte shinggyim masha ni a matu, mau hpa wa n byin mai rai timung, Karai Kasang gaw mahkra hpe shabyin ya lu nga ai. Karai Kasang yawng mayawng hpe dang di lu ai wa re. Shing rai, Karai Kasang tsun ai gaw, nye a matu hte kabu gara shiga matu, dum nta, kahpu kanau, kajan ni, kanu kawa ni, kashu kasha ni hte lamu ga ni hpe kau da ai wa kadai rai tim, ndai prat hta htam latsa n lu ai kadai n nga na ra ai. Bai, htawm hpang prat e mung, n htum n wai ai asak lu la na ra ai. Dai re ai majaw, mungkan sutgan, ladu lai myit marin ai lam hpe koi yen nga sa lu hkra shakut let, htawm hpang prat hta n htum n wai ai asak lu la hkra shakut sa nga ga law.